Anantaguṇasampanno arahaṃ assa anantatejo. တူအရေး မရ မြတ်လှသောင်းမြောင် ဂုဏ်တော်အပေါင်းတို့နှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော ဂေါတမော ဂေါတမနွယ်ဖွား ငါတို့မြတ်စွာဘုရားသခင်သည် Dīpaṅkarapādamūle သာရမဏကမ္ဘာမ၌ ပွင့်ညါထင်ရှားရာလေးပါးတွင် တစ်ပါးဝင်သည့် Dīpaṅkara မြတ်စွာ သနင့်ခြေတော်ရင်း၌ Niyatamālaṃ ရပ်သေသုမေဓ ဖြစ်စဉ်ခါက သရပိုမိုလွန်ကြည်ညို၍ ကိုယ်ကိုဝတ်ဆင်တရာခင်းသဖြင့် ရှင်မြတ်စွာ Dīpaṅkara က ကမ္ဘာဘဒ္ဒ နောင်ကာလ၌ ဗုဒ္ဓတဆူဖြစ်လိမ့်ဟူ၍ ခွန်းကျူးချိုးမြနှုတ်တော်ဟသည် နိယတခေါ် ဘွဲ့တံဆိပ်အောင်ပန်းတော်ကို Pīḷaṃ dahitvāna ရက်သောလောင်းလျာ သုမိတ္တာနှင့် မကွာအတူ ပတ္ထနာမူလျက် ကြည်ဖြူနှစ်သက် ဦးထိပ်ရွယ်ပန်ဆင်တော်မူခဲ့ပြီး၍ Kappadatta sahassādhikāni ကမ္ဘာတွက်ကိန်း တသိန်းအလွန်ရှိကုန်သော Cattāri အသင်္ချေယနိ လေးအသင်္ချေတို့ ကာလပတ်လုံး Samatiṃ pāramiyo ဒါနအစများလှပေါ်ရဲ့ 30 အညီ ပါရမီတော်တို့ကို Pūretvā အယဝလအမျှအားဖြင့် ဘုရားဖြစ်ရန် ရည်သန်းကြိုးကို အားထုတ်ဖြည့်ကျင့်တော်မူပြီး၍ Antimabhave Dīpaṅkara မြတ်စွာ ကျူနှိပ် ဗျာဒိတ်တော်လာ ကမ္ဘာဘဒ္ဒ အဆုံးစွန်သောဘဝ၌ Deviyā ကပ္ပိလပြည်ရှင် ဘုရင်သုဒ္ဓေါဒန နတ်မတောင်ညါ ခြောက်ပြည်ကွာသည် မာယာဒေဝီ မဟေသီ ထွတ်ထား သောင်းရွှေပြား၏ ကုတ်စိမ်မီ သန့်ရှင်းသိမ်မြိုက် ဝမ်းကြာတိုက်၌ Vasitvā ဘိုးတော်သက်ကြာ အင်္စနာမင်း ဖြိုကြွင်းတွက်စစ် သက္ကရာဇ်လွန် 69 ဝဲ တိမ်စွန်းညိုညို တောလုံးဆိုသည် ဝါဆိုလပြည့် ကြွက်မင်းနေ့၌ ချမ်းမြေ့သန်ဒေ စွဲနေစံပျော် ကိန်းအောင်တော်မူပြီး၍ လုမ္ဗနိဝနေ နှစ်မြို့တော်သုံး ပတုံးကျင်းငယ် ထွေးကားရှက်၍ ပြန်တက်ရင်ကျူး လွန်ပျော်မြူသာ မြင်ဖြိုးညီညီ ပွင့်ဖူးစီသည် လုမ္ဗနိသာမော အင်ဂျင်တော်၌ Vijayitvā 68 ခု ရတုသာယာ ဝိသခာနှင့် တန်ဃာတိမ်မုံ စံတွေ့ကြုံသာ ကဆုန်လပြည့် ပူမင်းနေ့၌ ချမ်းမြေ့ကြည်သာ နတ်ဗြဟ္မာနှင့် ဘိုးဘွားအပေါင်း ရန်ခညောင်း၍ တသောင်းလောကဓံ ပဲ့တင်ထက်လျက် နှမ်းစာကျော်ကျူး သူထက်ထူအောင် မီးရှူသန့်စင် ဖွားမြင်တော်မူပြီး၍ သောလသဝတ္တကာလေ 16 နှစ် သက္ကရာဇ်သို့ တွက်စီးပြီးမြောက် ရွယ်တော်ရောက်သောအခါ၌ ရာဇသီရိ 160000 ဆွေတော်ပေါင်းနှင့် မောင်းမမိတ်သန်း 4000 ရလျက် ရမ္မသုဘာသုရမ္မဟု ထွန်းပပျိုးပြောင် နန်းသုံးဆောင်ဝဲ ရွှေရောင်နှိုင်စာနတ်ဓမြသို့ ဘဒ္ဒကင်္စနာဘိမှ ရွှေလောင်းမင်းရသော်နှင့် နှစ်ဖော်သက်ဝေမျှနှင့် ရွှေလို ကဟေတော်ဆက် ရွှေလက်ထပ်၍ နန်းရထီးဖြူသကြား တူလျင်စိုးယူပိုင်နှင့် ပွဲစုံခင်းလျက် မင်းမင်းတို့ထီးဖုံးမိနေလားမရ ပြိုင်မော်မင်းဤအသရေတော်ကို anubhavitvā 13 နှစ်မျှ အားရရွှင်ပျော်စံစားတော်မူပြီး၍ Ekuṇaṭṭhita vute တောထွက်ဖို့ရာ ချိန်တန် သင့်မြတ်ကာရကရာသည် ပါရမီဇော်နု သက်ရွယ်တော် 20 ကိုသို့ pāṭe တရွေ့ရွေ့ ကြီးမြောက်၍ ရောက်တော်မူလတည်ရှိသော caturo nimitte သူအိုသူနာသူသေတခန်း ရဟန်းတချလေးပါးသော နိမိတ်ကြီးတို့ကို ditvā ဥယျာဉ်ကစားရန် ထွက်တော်မူစဉ် တွေ့မြင်တော်မူရလေသောကြောင့် nibbindhitvāna ထီတော်နန်းတော် ကျင်ခန်းတော်၌ မပျော်မမွေ့ ငြီးငွေ့တော်မူလှသည်ဖြစ်၍ nikkhamanto 97 ခု ရတု ရွှင်ဆို ဝါဆို ပုဏ္ဏမ ဘက္ကာတိနာ ဆွေကျင်ရာမှ သီချာမျက်ရှု ရာဟု ဖုံးဟေဖွာသည်နေ့ပင် မမွေ့နိုင်အောင် သံဝေဆောင်၍ သံခေါင်ကာလ တိုးတိုးများဖြင့် ဆန္ဒမတ်ကြွပါခေါ်၍ စည်တော်ရင်လှ ကန္တကနှင့် နတ်မခွာရှောင်တော်မှာ သောင်းသို့ ရောက်အောင်မပြတ် ထွဲကြည့်ထွက်တော်မူလျက် pāvisitvā ဘဒ္ဒကဉ္ဇနာ အလှမြတ်ဖျော် ရသော်ကျင်ဆွေနန်းလုံးပေသည် ရေခွေသုံးသထုံးဖွဲ့အပ်သည် ရှောင်မြတ်ရတနာ စံကေသာကို တွယ်တာမထား ပယ်ကရှာလျက် ထဲဖြားပြမှာ ကလှူလာသည် ရောင်ဝါတင်ဆန်းကြာသင်္ကန်းဖြင့် ထီးနန်းမူရာ စွန့်ပစ်ခံလျှင် ကြည်သာရွှင်လန်း တောမြိုင်နာမှာ ရဟန်းပြုတော်မူပြီး၍ Sabbadāni နန်းနှင့်မနီ ထီးနှင့်ဝေးကွာ တောမြိုင်သာဝဲ သင်္ချာတွက်စစ် 6 နှစ်တို့ကာလပတ်လုံး ဒုက္ကရစရိယာနိ ခန္ဓာညှိုးခွေကြေလူကမန်း အကုန်ခံအောင် ပင်မဆင်းရဲပြုနိုင်ခဲ့သည် လွန်ကဲသောအကျင့်တော်မြတ်တို့ကို Caritvā na သွေးသားခန်းခြောက် အသက်ပင်ပျောက်ပျောက်ဟု မကြောက်မရွံ့ နောက်မတွန့်မဲ သက်စွန့်ကြိုးပမ်း ဖြည့်စွမ်းကျင့်ကြံတော်မူပြီး၍ Bodhimāne avijahita thāna သာစီ ရှေ့တည်နှောင်ပြည့်အချင်းအခြာ မင်္ဂလာဘူမိတုမရှိသည် ဗောဓိမန္တိုင်မြေဦးဟုကိုင်၌ ပဉ္စမာရေ ဒေဝဗုဒ္ဓစသည် ဗျာမင်္ဂလာပါတို့ကို Jetvā ပါရမီတော်မြတ် အရဟတမေဓာသံလျက်ဖြင့် ပယ်ဖျက်ခုတ်ထွင်းသုတ်သင်ရှင်းလင်း အောင်ပွဲခံလျက် အောင်သရေကျူကျူ အောင်လံတော်လွှင့်ထူတော်မူပြီး၍ ဗုဒ္ဓဘာဝံ လေးပါးသစ္စာပုရိအာကို ဆရာမကူသယံဘူးဖြင့် နုမြူမကြံမဖောက်ပြန်ပဲ ဝေဖန်ပိုင်ခြားသိမြင်ကြသည် သုံးပါးလောကမကုတထိုဖူး အောင်ပွဲမှုတဆူ နတ်လူတို့မြတ်ရဲ့ဖယားအဖြစ်သို့ Patvā ရသုံးခုကြုံ ကဆုန်လပြည့်ဆင်းမင်းနေ့၌ ကြွေကြွေလှိုင်ဆူရောက်တော်မူပြီး၍ Isipatane ဣသိပတနအမည်ရသော မိဂရာယေ ဗောဓိမန္တိုင်မြေဦးကိုင်မှ တောမြိုင်ယူဇနာ 18 ကွာ၍ ဗာရာပြည်ကြီးနန်းစီထီဤ အနီးရှင်လျက် သားချင်းငှက်တို့အသက်ပေးရ မိဂရာဝံ ရကုံသာမော စုံမြိုင်တော်၌ ဓမ္မစကံ ပွင့်ညာဆူဆူသယံဘူးတို့ ကြည်ဖြူလေးစားဟောကြားမြတ်ဖြစ်သော ဓမ္မစကြာဒေသနာတော်ကို အရေတယီ ဝါဆိုလပြည့်စနေနေ့၌ ချမ်းမြေ့သာယာသန့်ရှင်းဟစ်ဖြာဖြင့် မဟာဝဂ္ဂီထေငါးမည်ကို ဦးတည်ခေါင်များအမှုထား၍ ဟ ဟောကြားလျှင်ခွင့် ကျူရင်တော်မူလေပြီ။ Taṃ Gotamaṃ ထိုဂေါတမနွယ်ဘွား ရှင်တော်မြတ်ဘုရားကို Ahaṃ ဇတိလဟု နာမသမု အကျွန်ုပ်သည် namāmi နှိုင်းဖွဲ့မမြင် ဗုဒ္ဓဝင်ကို စိတ်တွင်စွဲမှ သရထဖြင့် လင်မြတ်ယိုကျိုးလက်စုံမိုး၍ ရှိခိုးကန်တော့လိုက်ပါ၏ မြတ်စွာဘုရား။ သာဓု သာဓု သာဓုပါဗျာ။ Māraṃ yakkhā gajaṃsoraṃ siṃsamānissa tissakaṃ nāgaṃ bakaṃ jinorjini hotu me jayamaṅgalaṃ. ဇိနော အောင်သူတကာတို့၏ အထွတ် တမုတ်အုပ်ရှောင် အခေါင်ဖုံးမြတ် မြတ်ဘုရားသည် Mārassa ဂိရိမေခလာ ဆင်းရတနာကို လျင်စွာ တက်စီးပလ္လင်နီဝဲ လေကြီးမိုးကြီး ပြာပူမီးနှင့် မှောင်ကြီးတရောင် တလမ်းမကျွင်း ပစ်ခတ်ခွင့်လျက် အချင်းသိဒ္ဓပလ္လင်မြတ်မှ အမြန်ထလော့။ စိမ်းမြညိုလွင် ဗောဓိပင်နှင့် ပလ္လင်တော်ကား ထင်အရှားပင် သင်္ဃမဆိုင် ငါးလပိုင်ဟု စွဲကိုင်လက်နှင့် ရဲစင်မဲ့ဖြင့် အောင်ထဲဝန်းရံသောသော ဉာဏ်အောင် အသံဟေကျွေးမယဉ်ကျေးသည် ရန်ဘေးတသင့် မာနမင်းကို၎င်း၊ Yakkhassa ဓာတ်မိုးလှံမိုး မီးကြီးမိုးကို ရွာဖြိုးသွန်ချရန်မည်ကြသို့ ဒေါသပြင်းထန် ငါဗိမာန်မှ အမြန်ထွက်သွားနှင်ရဲအားသည် တရားကင်းကွာ အာလဝက တေဇထံပြင်း ဘီလူးမင်းကို၎င်း၊ Gajassa အစွဲထဲချွန်ရဲမွန်လျက် အလွန်ဆိုးညစ်အမုန်းညစ်၍ ရှင်ကျစ်သလင်သုံးလူမင်းကို အတင်းအကျပ်ဝိညာဉ်ပြောင်း ထိုးသတ်အငါရှေးရှုလာသည် နာလာဂိရိ တောင်ရှိနီးနီး ဆင်ပြောင်ကြီးကို၎င်း၊ Sorassa တဟုန်တည်းဖြင့် ခရီးဝေးကွာ သုံးယူဇနာကို လျင်စွာ ပြေးစွမ်းတော် မြိုင်နာငါ လူဖမ်းလက်ဖြတ် သယုံသတ်၍ နန်းရက ကျော်မွေးမဲတော်ကို မြင်သော စိုက်စိုက်ဓာတ်ဖြင့် လိုက်၍ မကိုက်ထွတ်တင် သုံးလူရှင်ကို အသင်ရှောင်ဝေး ဘယ်ကြောင့်ပြေးဟု ဓာရည်ပြားက သတ်မိလာသည် လွန်စွာဆိုးပြီး အင်္ဂုလိခေါ် သူခိုးကျော်ကို၎င်း၊ Siṃsamānassa အလွန်ကောက်ကျစ် ဒိဋ္ဌိညစ်တို့ အပြစ်ရှာကြံမကောင်းဉာဏ်ဖြင့် စီမံဆုံးဖြတ် စေလွှတ်လိုက်၍ ပရိသတ်ထဲ အရှက်ကွဲအောင် စွပ်စွဲရစွာ Siṃsamā ဟု သင်ညာခေါ်ထုတ် မိန်းမရုပ်ကို၎င်း၊ Tissakassa မစင်မဖြူ ဒိဋ္ဌိယူဖြင့် မည်သူကိုမျှ မမချဘဲ ဝါဒချင်းပြိုင် သူကနိုင်အောင် အနိုင်လွှမ်းမိုး အယူဆိုးသည် ဒိဋ္ဌိမျိုးမိုက် သစ္စကပရပိုက်ကို၎င်း၊ Nāgassa ဒေါသလွှမ်းမိုး မျက်စောင်းထိုးက အရိုးကြေမွမွဲပြာကျအောင် တေဇထံပြင်း နန္ဒောပနန္ဒနဂါးမင်းကို၎င်း၊ Bakassa ဉာဏ်မြင်ကင်းကွာ အတ္တသာဟု မိစ္ဆာလွှမ်းမိုး အယူဆိုးသည် တန်ခိုးအရောင် ထိန်ပြောင်ညီညီ ပကအမည်ရှိတဲ့ ဗြဟ္မာကြီးကို၎င်း၊ ajini ဒိဋ္ဌိကိုချ ဒေါသကိုပယ်၊ မံစွဲကိုချိုး သရပြုလျက် ရှိခိုးတုတ်ကွ ပြပြကြအောင် ဆုံးမသွန်သင် အောင်ပွဲဝင်တော်မူလေပြီ။ Etena tissavijjena ထိုသို့ ဘုရားရှင်၏မြားဖြင့် ဖုံးဟုံကျေးဇူးဂုဏ်ကို ကြည်ရုံမယွင်း နှလုံးသွင်းလျက် အောင်ခြင်းရှေ့ချဲ့ ဂုဏ်တော်နဲ့ကို နှုတ်မြွက်ဖော်ကြားဆိုလိုက်ရတဲ့ သစ္စာစကားကြောင့် မေတပည့်တော်အား jayamaṅgalaṃ နှစ်ဖြာတွင်းပြင် ဘေးရန်စင်လျက် လိုအင်ဆန္ဒဟူသမျှသည် ပြည့်ဝဆုံးစွာ ဆုံးတော်ရာသို့ အောင်ရာအောင်မှု အောင်ကြောင်းပြုသည် အောင်ဆုရတနာ အောင်မြင်ခြင်းအဖြာဖြာသည် hotu စင်စစ်မသွေ ဖြစ်ကြည်ဖြစ်ပါစေတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓုပါဗျာ။ Buddhādīnānubhāvena dunnimittarummaṅgalā, dukkhuttarā pāpagahā ca vinassantu dussupinaṃ. Idha ṭhāne idha yato āgatānaṃ manopubbaṃsu အစဉ်တွင် ကြည်ရွှင်ဟရိယ ရောက်လာကြကုန်သော တေtumhākaṃ မြတ်စွာ နှုတ်ကပတ်ပရိတ်မြတ်ကို ချဉ်းကပ်ယုံကြည် ခိုမှီညွတ်ပြောင်း သင်သူတော်ကောင်းတို့၏ ejjhatika bahiresu ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပါ နှစ်ဌာနတို့၌ dunnimittarā ca ဇနီးတစ်ပေါင်း စွတ်သက်ရောင်နှင့် ချထောင်ပြဝတ် ဖွတ်လင်းတ ဂျိုးဆိုးသမျှ ငှက်တောနှင့်တိရစ္ဆာန် ဝင်ပြန်ခိုအိပ်မကောင်းသော တိတ်နိမိတ်တို့သည်၎င်း rummaṅgalā ca ကျက်သရေ ဖျင်းသိမ်းသတင်းမှိန်၍ အရှိန်မလင်း အဆင်းဆိုးပုတ် ရုပ်ရုပ်ညိုညို အမျိုးအမည် အရည်အသွင်း မကြည်လင်အောင် ကြားမြင်တွေ့လာ မကောင်းသော မင်္ဂလာတို့သည်၎င်း dukkhuttarā ca လန်းစိုးရွံ့ထိတ် စိတ်မသန့်ဖွယ် ကျယ်ကျယ်လောင်လောင် ထက်ခေါင်အိမ်မိုး ဝင်ထိုးကြော်သံ ငှက်သရန်တို့၏ ဆိုးသွမ်းသောအသံတို့သည်၎င်း pāpagahā ca ဂြိုဟ်နိမ့်ဂြိုဟ်ပန်း စံလယ်ကြမ်းနှင့် ညှိုးနွမ်းဆိုးရုပ် ဆုံးပုဂ္ဂဝေ တစ္ဆေမင်းသား မာရျာ ရခိုင် အတိုက်အမြုပ် အနှုတ်အဖွဲ အစွဲအလံ အကြံအနု ပြုပြုသမျှ မကောင်းသော လုံ့လပယောဂတို့သည်၎င်း dussupinaṃ ca အသည်းအူနှုတ် ရိုက်ပုတ်ချည်နှောင် ကယောင်ကရန်း ရောင်ရမ်းကို ကျွေးပူဆွေးဆူပွဲ မနှစ်သက်ဖွယ်သော အိပ်မက်တို့သည်၎င်း buddhādīnaṃ ဘုရားအစ ဓမ္မသံဃာရတနာတို့၏ ānubhāvena တန်ခိုးရှိန်သော မေတ္တာတော် အာနုဘော်တော်တို့ကြောင့် vinassantu မမှီမစပ် အနီးရပ်သို့ မကပ်မချင်း ဝေးအောင်ကွင်၍ ကင်းစင်လွင့်ပျောက် မရောက်ဝေးစွာ ကွာသည်သာ ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓုပါဗျာ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā. သာဓမံ မုနိရာဇဿ သုဏန္တု သဂ္ဂမောက္ခဒံ။ ဓမ္မဿဝနကာလော အယံ ဘဒန္တာ။ နမော တဿ ဘဂဝတော အရဟတော သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓဿ။ နမော တဿ ဘဂဝတော အရဟတော သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓဿ။ နမော တဿ ဘဂဝတော အရဟတော သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓဿ။ ယေ သန္တာ သန္တစိတ်တာ တိသရဏ သရဏာ ဧထ လောကန္တရေ ဝါ ဘုမ္မာ ဘုမ္မာ စတိဝါ ဂုဏဂဏဂဟဏ ဗျဝတ သဗ္ဗကာလံ ဧတေ အာယန္တု ရေဝ ဝရကနကမယေ မေရုယာဇီဝသန္တော သန္တော သန္တော သဟေတု မုနိဝရဝစနံ သောတု မေဂံ သမေဂ သဗ္ဗေသု စက္ကဝါလေသု ယက္ခာ ဒေဝါ စဗြဟ္မဏော ယံ အမ္မေဟိ ကတံ ပုညံ သဗ္ဗသမ္ပတ္တိသာရကံ သဗ္ဗေ တံ အနုမောဒိတွာ သမ္မဂသာသနေ ရတာ ပမာဒရဟိတာ ဟောန္တု အာရက္ခာသု ဝိသေသတော။ သာသနဿ စ လောကဿ ဝုဋ္ဌီ ဘဝတု သဗ္ဗဒါ သာသနံပိ စ လောကဿ ဒေဝါ ရက္ခန္တု သဗ္ဗဒါ သဗ္ဗေ ဟောန္တု သုခိ သဗ္ဗေ ပရိဝါရေဟိ အတ္တနော အနီဃာ သုမနာ ဟောန္တု သဟ သဗ္ဗေဟိ ညာတိဘိ။ ရာဇတော ဝါ စောရတော ဝါ မနုဿတော ဝါ အမနုဿတော ဝါ အဂ္ဂိတော ဝါ ဥရကတော ဝါ ပိသာစတော ဝါ ခန္ဓုကတော ဝါ ကန္တကတော ဝါ နက္ခတ္တတော ဝါ ဇနပရယောဂတော ဝါ အသန္ဓမတော ဝါ အသန္ဒိဋ္ဌိတော ဝါ အသပုရိသတော ဝါ စန္ဒ ဟဋ္ဌိ အဿ မိဂ ဂေါဏ ကုက္ကုရ အဟိ ဝိစ္ဆိက မဏိ သဗ္ဗာဒိပိ အင်း ဆ တရစ္ဆ သုကရ မဟိံသ ယက္ခ ယက္ခာ သာရိဟိ နာနာဘယတော ဝါ နာနာရောဂတော ဝါ နာနာဥပဒ္ဒဝတော ဝါ အာရက္ခံ ဂဏ္ဏန္တု။ ယံမင်္ဂလံ ဒွါရဿဟိ စိန္နယံသု သဒေဝကာ သုဋ္ဌာနံ နာဒိဂေသန္တိ အထ တိန္သဉ္စ မင်္ဂလံ ဒေသိတံ ဒေဝဒေဝေန သဗ္ဗဘာဝိနာသနံ သဗ္ဗလောကဟိတတ္ထာယ မင်္ဂလံ တံ ဘဏာမဟေ။ ဧဝံမေ သုတံ ဧကသမယံ ဘဂဝါ သာဝတ္ထိယံ ဝိဟရတိ ဇေတဝနေ အနာထပိန္ဒိကဿ အာရမေ အထ ခော အညတရ ဒေဝတာ အဘိကန္တယ ရတ္တိယ အဘိကန္တဝနံ ကေဝလကပ္ပံ ဇေတဝနံ ဩဘာသိတဝါ ယေန ဘဂဝါ တေနုပသင်္ကမိ ဥပသင်္ကမိတဝါ ဘဂဝန္တံ အဘိဝါဒေတဝါ ဧကမန္တံ အထာသိ။ ဧကမန္တံ ဌိတာ ခော သာ ဒေဝတာ ဘဂဝန္တံ ဂါထာယ ဣဇဘာသိ။ ဘဟုရေဝ မနုဿာစ မင်္ဂလာနိ အသေနယုံ အာကင်္ခမာဏာ သုဋ္ဌာနံ ဗျူဟိ မင်္ဂလမုတ္တမံ။ အသေဝနာစ ဘာလနံ ပန္တိတာနံစ သေဝနာ ပူဇာစ ပူဇနီယာနံ ဧတံ မင်္ဂလမုတ္တမံ။ ပတိရူပဒေသဝါသောစ ပုဗ္ဗေ စကတပုညတာ အတ္တသမ္မာပဏိဓိစ ဧတံ မင်္ဂလမုတ္တမံ။ ဘဟုသေသဉ္စ သေဘိစ ဝိနယောစ သုသိက္ခိတော သုဘာသိတာစ ယာဝါစာ ဧတံ မင်္ဂလမုတ္တမံ။ မာတာပိတု ဥပဋ္ဌာနံ ဗုဒ္ဓဒါရသသင်္ဂဟော အနာကုလသ ကမ္မန္တံ ဧတံ မင်္ဂလမုတ္တမံ။ ဒါနေစ ဓမ္မစရိယသ ညတကာနိစ သင်္ဂဟော အနဝဇ္ဇာနိ ကမ္မာနိ ဧတံ မင်္ဂလမုတ္တမံ။ အာရတိ ဝိရတိ ပါပမဇ္ဇ ပါဏာစ သံယမော အပ္ပမာဒောစ ဓမ္မေသု ဧတံ မင်္ဂလမုတ္တမံ။ ဂါရဝောစ နိဝါတောစ သန္တုဋ္ဌီစ ကတိညုတာ က Kālena dhammassavanaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ. Kālena dhammasākacchā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ. Nibbānasacchikiriyā ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyoti, samatiṃsa pāramiyo, pañca mahāpariccāge, lokatthacariyaṃ ñātatthacariyaṃ buddhatthacariyanti, tisso cariyāyo pacchimabhūgabhāvokkantiṃ, jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke, māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ dhammacakkappavattanaṃ navalokuttaradhammeti. Sabbepime buddhaguṇe āvajjetvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā, koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā, yassāṇaṃ paṭiggaṇhantu yañca vesāliyā pure, rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ, khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā, catubbhi vātehi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusaṃ pamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, တေ kāyadiṭṭhi vicikicchitaṃ ca sīlabbataṃ vāpi yathādhigacchi. Catūhapāyehi ca vippamutto sessāpi dānāni abhabba-kātuṃ. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ kāyena vācā uda cetasā vā, abhabbato tassa paricchādāya abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Varo vareṇṇū varado varāharo anuttaro dhammavaraṃ desayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avirūḷhichandā nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhiṃsanaṃ, yañci cevānuyuñjanto rattindivamatandito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu nātimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ mācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ, sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye va mahantā majjhimarājakanugathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno yāvatassa vitamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Sabbāsīvisajātīnaṃ dibbamantaṃ garaṃ viya, Yaṃ nāttīti vītaghoraṃ tetiṃsāpi parissayaṃ, āṇākkhettamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ, sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ, iyāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ mettaṃ, kaṇhagolamakehi ca. Apādakehi me mettaṃ mettaṃ, dvipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ mettaṃ, bahuppadehi me. Mā maṃ apādako heṃsi, mā maṃ heṃsi dvipādako, mā maṃ catuppado heṃsi, mā maṃ heṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni sarisappāni, ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā katā me parittaṃ, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Pūrentaṃ bodhisaṃbhāre nibbātaṃ modayoniyaṃ, yena saṃvihitarakkhaṃ mahāsattaṃ vanecarā. Sirīṃ vāyamantāpi neva dakkhiṃsu gaṇhituṃ, brahmamantanti akkhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayañcakkhumā ekayāya harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekayāya harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayī. Pūrentaṃ bodhisaṃbhāre nibbātaṃ vata jātiyaṃ, yassa tejena dāvaggi mahāsattaṃ viviccayī. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāye mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo tisaṃso seyyanuddayā, tena tissena kāhāmi tissakiriyamuttamaṃ. Āvajjetvā dhammaphalaṃ saritvā pubbake jine, tissaphalamavassāya tissakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha tisse kate macchaṃ mahāpajjalito sikhī, vijjesi soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī. Tissena me samo natthi esā me tissapāramī. Yassānussaraṇenāpi antalikkhepi pāṇino, patiṭṭhamadhigacchanti bhūmiṃ viya sabbadā. Sabbupaddavajālamāyakkhācorādisambhavā, gaṇanāna samuddannaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekasamayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Bhūtapubbaṃ bhikkhave devāsurasaṅgāmo samupabyūḷho ahosi. Atha kho bhikkhave sekko devānamindo deve tāvatiṃse āmantesi: Sace mārisā devānaṃ saṅgāmagatānaṃ uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, amameva tasmiṃ samaye dhajaggaṃ ullokeyyātha, mamaṃ hi vo dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahiyyissati. No ce me dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha pajāpatissa devārājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Pajāpatissa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahiyyissati. No ce pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Varuṇassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahiyyissati. No ce varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha īsānassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Īsānassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahiyissatīti. Taṃ kho pana bhikkhave sekkassa vā devānamindassa dhajaggaṃ ullokayataṃ, pajāpatissa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ, varuṇassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ, īsānassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahiyyethāpi no pahiyyetha. Taṃ kissa hetu? Sekko hi bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī uttarayi palāyīti. Ahañca kho bhikkhave evaṃ vadāmi: Sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Mamaṃ hi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. No ce maṃ anussareyyātha, atha dhammaṃ anussareyyātha. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ hi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. No ce dhammaṃ anussareyyātha, atha saṅghaṃ anussareyyātha. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho āhuneyyo Pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokatthāti. Saṅghahi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. Taṃ kissa hetu? Tathāgato hi bhikkhave arahaṃ sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abhīru acchambhī anutrāsī apalāyīti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vutvāna sugato athāparaṃ etadavoca satthā: Araññe rukkhamūle vā suññāgāre va bhikkhavo, anussaretha samuddaṃ bhayaṃ tumhākaṃ no siyā. No ce buddhaṃ sareyyātha lokajeṭṭhaṃ narāsabhaṃ, atha dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ. No ce dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ, atha saṅghaṃ sareyyātha puññakkhettaṃ anuttaraṃ. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessati. Āvajjanehi nāthassa sāsane sādhusammate, amanussehi caṇḍehi jarākibbisakāribhi, parisānaṃ catassānaṃ ahiṃsāya ca guttiyā, yaṃ desesi mahāvīro parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Vipassissa ca namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi ca namatthu sabbabhūtānukampino, vessabhussa ca namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenāpamaddino, koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, kassapassa ca namatthu vippamuttassa sabbadhi, aṅgīrasassa ca namatthu sakyāputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammaṃ desesi sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janā apisuṇā nātha mahantā vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ. Ete caññe ca samuddaṃ anekasatakoṭiyo, sabbe buddhā samasamā sabbe buddhā mahiddhikā, sabbe dasabalūpetā vesārajjehupāgatā, sabbe te paṭijānanti āsavaṃ ṭhānamuttamaṃ. Sīhanādaṃ nadantete parisāsu visāradā, brahmacakkaṃ pavattenti loke appaṭivattiyaṃ. Upetā buddhadhammehi aṭṭhārasahi nāyakā, paṭisallānūpetā cittanuviññāṇadharā, brahmāpapāya supatā sabbe te munikuñjarā, buddhā sabbaññuno ete sabbe khīṇāsavā jinā. Mahāpāpā mahātejā mahāpaññā mahabbalā, mahākāruṇikā ṭhitā sabbesānaṃ sukhāvahā. Dīpā nāthā patiṭṭhā ca tāṇā leṇā ca pāṇinaṃ, gatī bandhū mahassāsā saraṇā ca hitesino. Sadevakā ca lokassa sabbe ete parāyaṇā, tesāhaṃ sirasā pāde vandāmi purisuttame. Vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate, sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. Sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ. Tehi turakkhito santo mutto sabbabhayehi ca. Sabbarogavinimutto sabbasantāpavajjito sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Tesaṃ tissena sīlena khantimettābalena ca, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthismiṃ disābhāge santi bhūtā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Dakkhiṇasmiṃ disābhāge santi devā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Pacchimasmiṃ disābhāge santi nāgā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Uttarasmiṃ disābhāge santi yakkhā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Iddhimanto ca ye devā vasantā idha sāsane, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Sabbītiyo vivajjantu, soko rogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nissena ṭhānaso vanaṃ, urakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sārīti taṅkhaṇe, therasaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena tejena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Saṃsāre saṃsarantaṃ naṃ sabbadukkhavināsane, satta dhamme ca bojjhaṅge mārasenāpamaddane, bujjhitvā ye ci me sattā tibhavamudakuttamā, ajātimajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā, evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ, osadhañca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammavicayo tathā, viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhābojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi, te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammayācāpi gelaññenābhipīḷito, Cundattherena tañceva bhaṇāme tvāna sādaraṃ. Sammoditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Tena tissa vajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ. Maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ. Etena tissa vajjena sotthi te hotu sabbadā. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Sādhu.